Gabi majalah horas di hamabon tuhut. Gabi amang, gabi. Ngahubone hami bi ulaw tadi bagasan partik yanon. Ngahurahut tami bi ulaw tadi bagasan hati haon. Anong amang adorang sosahat tu pangulani huria. Ikut tatanggali do, tahar hari do, uluk gosi-gosita. Ima juwa nami na parjolo amang. Gabi amang, gabi. Gabi majalah horas noaing Roma tuson pahopu pangguaran. Dapat ton. Paturi zomi mo namang. Cek satu. Pahupu pangguaran. Jalo amang. Asa tohoho amang dijulu hosia duon. Dipudi hosi paimaon. Di tonga-tonga hosi harungguan. Alahodo amang mabuan guarni damang nong jumulo sa hormatuon. Remet bulung ni jior o remeta bulung ni bani-bani. Gok do jolma sidok hata tigor. Alay sumitong do molo jolma diakan amardami. Jalo madus ni roha. Jalo dohot tua. Jalo hadameon. Asa mardami-dami hita. Dinalaho pasidukon ari-ari ni amat tanong jumulo sa hormatuon. Buat damang matusan. Hugorahami pesyanon makoras setuluh hali. Asa eme si tabatua parlinggoman ni dikinamokmok di batado ang gosilihot tua horas mehitol luhut na di parorot. Asa saha-saha ni sulu tinugutu bortean di tigaras liling matog hito sudi mangulu tarlumbubi mahamu pinopar ni amat tanong jumulo sa hormatuon sahat tu panggabian sahat matu parhorasan torok matolu hali horas amang horas upasahat tami mapartikia tu hamu bona suhut uduti hamu mangulota dang pola mangidogod dang alu-alu bihamu langsung matugod dang mula-mula ngahu alu-alu kami. Maulat amang adorang sohudu tihame asahabang mapidong siburuk songgok matu pea-pea horas mahami suhud suang-suang ni mahamu parmusik nami naho nasa matutu. jadi alanima asa taudutik kaulota upasahat tami matuhamu na bona hasuhuton. Nami beda bang ma kodang mula-mula las padomu ma tu kodang sobay. Boleh ate ma mang pande nami ngari beko pangidon nami. Ala na urutan nami maulun nami ona mang pande nami. Bolosong kami doang siapun hasuhuton. Itor kasing-kasingkan na yung matabay natin mabiri pertikiyak kita. Dilas ni rohanami, dinasarong batua do, damang nahuhulang kami on. Alani ba mang padde nami, beda mang majumulo di hami. Sitoro ni dakana, sitoro ni rating na, rugum manang bulung na. Asa torok mahahana, torok manang gina, songoni manang buruna. Las beda mang marisomma, liat-liat na. Bye mamang.
tema mang padenami. Jadi songonima ala sirator tordohita dia marhula-hula marburu dia mang boru nami di bere nami saluhuna iboto nami. Opiak ka mang boru. Hita dotong na cara-cara. Bolo kamang boru partikenon wasahata mi matuhamu asa dus maruhamu kamang boru. Tungpe songoni uhum nanwai hami di so nakageleng boru jabu mi pe di soddo hami pe su boru su duei adi sobbe hami alai holan nakana jongtung do hami holan bereng sosoni do hami noai erna sosaha dobe para detano turu hanami alai molo pasu-pasu mulai katulang aku talu hami. Jadi itu soni penuai pertidang nami di so, akka tulang nabasa. Soni penuai bayi naruhaku las marohani akka tulakku na tulakku do akka bauku pe saluhu nama do akka tulakku na posope. Bas soni bayi naruhaku Roma hami ni anak katulang nabasa. Marsoba maniujuk kamu. Inaruhaku ba las marohan itu ulang tumpe hol nama niuk kami songoni majo sa ni hata tu tulang name oh lo siano katno do guru nga soni ba katulang amang pargol parkosina malo nakaning nungwa diajari yamu kami taringo dia do totor na sosutotor songonari pe nang Roma hami maniu akka tulang namio dia kana bertulang dia kana bersimadua songoni main naruhaku bae majo godang kobar tusi gabi telah
melihat amang pargol-pargosi. Akatulang nabasa. Tu songoni pino ay parjontong nami sono nakanindo. Mo pehami no ay ba mo alanitang yang muna do alay ng marhepeng. Jay bohama beno nakatulang nabasa. Tu songoni pino ay di parjontong nami yon. Adong di pasubasuhon manang di basa-basa Tuhan itu kami. Marhite tang yang muna katulak kutalo kami. Tungsoni penot di parnonami. Di nahu papunguhami noaing. Manang sosadia penoaing. Tangyak komatulan dalam mumay yang bertangyak tutuani. Asa dapat paso-paso kami. Dakolak kami. Doho doaka ador na pinupusmon. Doaka helamon. Alanan nunga di pasahat wow. Iban dong matuayi harwa. Mungkin amara umur no tibu isom mangihut tulangon. Jadi balas samarham tu soni pe parronam ibu timya. Jadi ya bang pergol perkosi. Asa di pasatami si buanon namion. Si Allah suni rohanami don. Baim majoa amang godang hopar natusi. Asa pasatami. Soni ma mau lihat deh. Jadi bata asa gabe menan yula muna sidur menang papahan muna tu tiki-tiki ari nabang iuton tu horas na malang hamuna saluhuna dilihat tu hatta di hamuna gajang di umur Matu tu. akka bere nami yakka nasada roka akan nong tangpang matangna martangi yang mentok kami tamat tare bata asa di batudu akka siroka di todi tu tiki-tiki ari nabang iuton jala di pasu tu hatta akka perbena to perbisuhan yakka namar sikola saluhuk nabe hamuna amang boru nami akan nong batua Oh lo tulang. epek sorong batua mahawal saha matong saha tu nabar nini jala saha tu nabar Matu tu. bisa kapirohan nami yang baru adona sosai puli kodang tadi bekas tikion roro hami nang manebi-nebi hamu ima suara nami dia muna mang baru nami salu Malihat tulang. Parjolo luhur ko kami mau lihat. Jadi naroha dus maroha. Oh ngadu sorohata. Sona di besar rohana milu besar. Soro tulang. Molo pasu-pasu mi ngahu saroha. Jala dang nung waing be. Kudokom majo di ulu siho kami tahu. Mangiri waktu hita sesuai dotu waktu ta di bahasa tikion. Tulang na basa. Nunga husalohan. Las marohan tulang. Tasalo di son. Jalo. Jalo. Olo jalo Pak Ana. Olo. Nunga pai dua ni suhut. pai dua di suhu paparan di opung tu mawatas iman kaning opung je sodoho opung potas Jalo pai dua ni suhut. Jalo mang. Nyon jalo mana nyon.
Nyot jalo hamu. Tatangihon. Oh, do. Tatangihon. Nyot do pai dua ni suhut. Nyot do jabar pai dua ni suhut. Pai dua ni suhut, opung jesa do opung potas. Panabol. Oppu saudara. Oke, sahat. Unang jobok kamu tu jabu amang. Amang jo. Saya kita guru saya. Unang terbera mula unon. Ngang. Panasa mula tua suhuton. Ngang. Padumu matusi. Las dia manami perpat cape. Tenang-tenang jo hitamang. Asa bui baga merdela na carat ton. Oh, lo tuh. Oh, Boha, ada orang sosaha tu beruta. Boha dia mau ke babatu aku bona suhuton. Adong do bejabar na sosaha ke babatu Asik kok be. Asik kok. Mau lihat mak, na parjolo tu baru nami mak. Peparan ni baru no putu motas. Nga, pananggal todu. Ibo toni na baru nami ibo toni na modingon. Saya ni ulot nami ulot tebak sedarion. Beda manggodang na hopar kusi. Bantu angkat. Asik kok besar hutna. nunga be. Jolo masih itu sahatannya teh. Oh, lo. Gabe horas nama lo nami. Hatani nama tua nama dok asatinahu wentio. Binatu pano hatan di boras. Jana borasi dengam betutu gabe suak di boras. Baidamang masih tio. Rak madok mahita tolu di horas. Rabi. Dia hopak guys, terus sono nama. Palapa, Parpaca, Panukun. Pangalapa puparan ni anak ni si Raja si Angkasana. Sabar dalam na musay raplot buru bere ibere nape. Namanguru musay sabar dalam mado para saut. Anak ni si Raja si Angkasana buru bere ibeberena. Sabar dalam manang dohot di Parpaca tepas Siriaun si Raja Nabulun buru bere iberena pe sama tu Panukun toga Marbun buru bere iberena toga si Poholon buru bere ibebere saat pudoga sabaran nami si Hodang si Tumeang buru bere ibebere si Sadabar dalam bahita Sambahita, para si Doli. pangalapa do parpasa. Yon, isok kami jongjong. Kita namrahama ranggi. Doga sabadan, doga marbun, doga si poholon nakaning. Lubomi madi baga satikyon. Hami madison, songot pangalapa. Jadi mulai ti gudang ma di Tuhan teh. Napatulus sonu laut ta. Siya nama muka do kasih kopranon. Jadi perjolu sahali dohonon. Banardung pehite son saluhukna marhite-hite ima amata natapado pada pondok perjolo madahono dia bang di bawon selamat jalan madi hoa bang
saha mau tutuhaten asa udah songoni aliling be itaupo na porsuki jeung alas beroha molo hujahan kaning 72 umurna dia menuru hatani na badiai natar surati aboy be 70 colmeh jamat jalo be bangun 2 bonusna Mas songoni mah di haroro nami sianak ka kita nama kamaranggi anggia matutu di bagasat tikyon paima sesahat dope diak ka paradota aladong dohuwa kami songopak kudoni nabinuan yak kainata di bagasat tikyon asa dohonon nabi ma tuhamuna pirma pokki bahul-bahul pasarongan pirma tot dimuna asuton nami luju-luju ma pangomoan matutut. disalani langsung ma Olo, parmusik nami. Allah Ala neng rona ma akkerajani ha anggion nala pasahaton. Boha. Ido, pasahat amang. Olo, marsita lupa maita mang mampay na sa dinggan. Hanya dua doron nami abang pirimin na boki-boki pirimin na boki bal-bal mapasalongan pirma to dito sa luna julu-julu ma dihita ng pangaw mo Matutu. Sada mahatani anggi nami perpatsate. Sahat to hadulit tetop pasiriaon. Dohot hadulit terong kurbarita. Upasahat tami tulong amar padan nami si hotan. Bama anak di denang. Boleh tema gabe yang jara horas. Songon ima di HP di haroro nami aparasidoli. Songon horas pir. Naboy ipasat kami nolas paroha muna. Songon ima siak kami. Dong asa pada markas hotang molate. Maulate gabe jara horas. Boha amang. Jadi kami masalah horas, alay sodo tong senarisan. Mas, pangkaon ya. masuk songono namang. Adong doran nuk katanya risam mo seneng sidonom muna. Oh itu. Parbuy birom majolo amang. Oh. Tapasahap. Oh lo. Jalo magodang namang. Gabi jalan horas. Abang pad.
hula-hula. Di parmoting ni opu Markosol. Oti sesadia. Hata nama tua nama dok yang sudah burung nang pesta kok balia. Dan sudah ati pe sesadia. Las marohamuna. Hata ni nama tua nama dok. Tongki me itu pisang. Asim me itu sira. Soni ma nau pasatain tuamu. Hingga tutu. Unang semula hula-nya nate kana beruh. Alah. Huber kami dok kana berukku amang baru na lagu. Balgani rohamunay laman na botok kami. Arong dobek kana beruk kamang beruk kuneng madok akasidohonon. O nga be, boha buru ni dong sabadan nami, boha ka buru hasyan. Boru dong sabadan. Arong Boru dong dobe, sabadan. sada mahatata at ang balusoni. Songonon, unang sa tabay mula-kula buruton. Sanga pehita ikon nenekot tado burutan. Sa palanong tapasahat dok keburuton ulaon om maco tatoruson. Alah, Jalo mamsi mamang bero. Grabe. Gabe tulang. Jadi amang parmusik nami. Asal pasal kami siluan nami. Tu raja di udah nami. Bapak musik na bartusik. Dapat to namang, dapat to. Relako, nakabali. Boha kamang bero. Asik kok besok kamu sehari mangalus pendok kami amang bero ate. Jadi soni ma di hasuton nami. Gabe amang gabe. Di bagasat kion ala sabdo riddi dongan ni bapa sa arisan. Jadi mulu arisan si perlu iso. Mula dong arisan di simat dong tetak do martahan abang. Jadi asa bui sada pedongan dia mak kapanok paran anak-anak. Unang alamati abang on gabe anong kilay mahdia mo teh. Meninggal hotua, meninggal hona kapasu-pasu me. Iya matutur aja. Jadi marhiti-hiti siya dus rohanami di tonga-tonga ni satta. Otik dang kolap sihataon udang kolap pujion. Di pasu-pasu tuha may pakyo muna. Asim may tusira tonggi may tu pisang. Iya matutur aja. Muna bang rupi yak kaulota. Senamuk pada mengakhiri bayi matu sara siap kami. Mau lihat ya mang, mau lihat ya. Pasah damang mak. Langsung mah di pasah amang. Oh lo. Jalakom ba. Oh lo. Asas langsung di papunguhan mi do sira jelpon. Asas sudi bagi hudonan no tuari sel panggali. Mau lihat ya. Asas ada. Ido. Ido sa huruf kami. Oke mak. Bohakah bapak? Soni ma nang diakka buru nami. Dang hapalang las di roha nami bona hasuhuton bolo tumpe di bagasan habuk di roha. Dari dia dosa dan di roha muna nalo mengurupi akka ulot dari bagasan sadarion. Alani basama di bata di pasahat masa luhutna akka pasu-pasuna itu hita saluhutna. Asa si torok ni rakkana ma. Tu si torok ni rattingna rugum may daw budungna. Torok mahahana, torok anggina. Mangihut madot akka buruna. Raja ni hanggitku na burju na lagu.
di pasahat tohar buepir takas mata nama tua tutong nama dok asapir masongo hatop pining mau songon hatarot tobu horas matot di madingin ojak ma nang tod di matugu tujolon naros sadatam yang ta sigajang umur mahita jada akka sitoro pinopar huhamone teo kami mesaluhutna akka na penasaha munai dohonon nami matong songon hata ni nama tua asa bagot manamar halto duluk namar robean hipas mabona suhuton nama jalo suang songon ima hamuna raja nyanggi nami dongas sabaran nami lam tugabena gada dan ula sikka ni namangadean matutu lasuang songon ima nang diho raja nyamang berukku helak kuna burju lasuang songon ima nang diberi nang iba beri nami marulaun akka hula-hulam akka tulangmu roho akka mangberuh hela hasian boru na burju madapotok kami tam yang nami tu bata sahat hatai nama tua nama dok asa tujolon narion sigada sigadua matu urak ni podom sikak ni napena tu pamon nasada di hamuna gabe dua na todu gabe onok pulonom asa bona ne kulima di dulu ni sitapongan martabba di hamuat tok kana uli songon ima dohot akka sinaruangan matutu ala ni maraja ni hanggikku ala nomor lo sorma tua dohita adorang sosahat situ sahatani asau pasahat tami jok kana hopari parpat situ sahatan lihat tonot tado atong baen kalau hati mak amang nama lo nami ala gok laswi rohanami ala makadang doha minu yang dia kena dupan ala ni laswi rohanami lihat tonon nai maju namang nama lo nami dapat to nama baen maju bedang dia iti sitorok ni dakana sitorok ni rating nak torok mana songoni mangkina luboy mana makaburuna mau lihat ya Dus rohatta isi mamang majaru situtio Dus rata dus marwatta atong nama lo nami ada orang sosahat akka sitiu dua sahatani jadi songoni mak kerjanya hangge mau lo petung songonon na boy tarpa petaupa bona suhuton lasma rohani badan ulima nang rohani toddi asabagok mana marhal todolok namar robean hipas mahamuna saluhutna rajanya hangge nami dong songonima nang didokas sabadan nami boru bere nang ibere nami nama jalo lam tugadana ma dibona pasuton sikka ni nama ngalean matutu asatinahu tio binatu panuhatan baidamang sitio tio las pado butuh hasahatan Nang sahak nama partikiano tu hamu akaraja nami asaroma raja di tulang nami alai sabar dalam mahamu doh di tulang narubo nami raja ilu banggaul soni nang buru do bere nape sisa berdalam mahamu akaraja di tulang nami pamupus jadi setabi maju akka inuk mana cantik oh no ala kebe
Ate mau pasat tawi tu hamu among bornami. Gabe tulang. Alai songonima berjolo dihita na marang di bawah ate mari tu hata mau le ate manang dihita saluhu na dison. Lumobi ma di amang boru nami na boru nami. Di bagas tikyo na kamang boru na boru. Gabe tulang. Rodo hami hula hula muna. Tulang muna. Ima songom mabain. Tujung ni sabuk ni amang boru nami naung sarma tuan. Marhideom manungarid di kami di sodehami na marahamarangi. Toga bajar nahor, songoni manang boru bere nami, doho donga sabadan nami, luwowi ma tulang nami, tulang narawot nami, alai tulang, sob ang boru, sobama hata nami be, molo pedang dohot, dang ro tulang tay tulang nang rawuti, las marohamu nong di somahumna, songoni ma suara di among boru nami, rajai marawaluang galpe, mau liate, Tot memang harus. marhitei ma hobar di nabodari di tonggo raja. Di persaur matuani amang boruon tasepakati do ulaun mas sadarion di persaur matuani amang boru namion sadarion mah tapatupa dia keadat do di bagasa sadarion los sadarion mah tapatupa tingana parsatok kirani hami petong akamang boru na boru nungaro hami di bagasa tikyo di jauh-jauh muna marhiteon riding do hami di son namar hamarangi dohot boru nami, dohot bere nami, ima bariba muna. Marhite di las rohanami atong di bagasa tikon, idokon na tua-tua. Adong doh kami di son, songon parbu epir. Dohot embe na marludu, dohot rudang, hobar di pertua ni amang boru nama. Idokon nama tua, pirma poki, bahul-bahul mapa calongan. Pirma tot di muna saluna, jauh-jauh manang akapat. Marhite makamang boru, mangarade mahamu. Asahu pasatami jo, songon parbu epir. Nedi huti-huti tulang mon inna rohanami, mangarade mahamu. Gabe tulang. Amang parbusin nami. Boru nami rade hamu. Baim majo musik tu si asal pasatami jo. Ake borspir dohot ebe nomor ludu. Baim mana hobar tu si parbusin walate. Natapauka. Ada Donald Taulahu disadarion. Lubowi ma dipertua ni amang boru namion. Ima opuk cinda dolion. Ima naung sarma tuaon. Hobar diulot tatanggu dari tonggo raja. Adong do dipatu pahami di son. Songon rudang. Anggiat mengarudang ya kanauli ya kanadenggan. Asa tubuh dihamu. Panggabea pacamotan. Noang pekang boru. Songon hatani nawatua do nomor dog. Asa tu sanggar maporik. Tulobang masa tua. Asimat tong rohani bata. Dipinopar ni amang boru namion. Ibur magodong mana mekmet. Jala tu horas nama akan nama tua. No aing pek amang boru. Asahu pasatami. Songor rulang naik hamyak katulangmu. Huti tulang mon. No aing pe mangarade mahau. Asahu pasatami jo. Songor rudang ninyon. Amang boru nami naosor motor. Amang permusik nama lo. Jadi torade pasator rudang maju hami. Asau pasatawi jo songor rudang ni amang boru namion. Nahu pusamion. Naung saur matuon. Gabi. Musik.
Summa hitam musik. Idokon na tua-tua, tadado akamang boru. Dohon na boru. Siboto adat do siboto uhum. Kuida hami do dilar rohanami akang boru. Lumubi mah. Dia karudang na upasatami. Di pertua ni amang boru nami na saur matuaon. Saluhud na disikat ni pabena. Munay kamang boru na boru anggia matok. Dari namang itu namang ihuton marudang akan nauli marudang mana gagabe dabo naniluan jupan jalahon son hatan kana matua madohonon nami asa aniam mabagabe natina wotabuan arimu na dogabe lumobi mandi poparani ang boru namion say dapotan akan nauli doa akan naring marhite makan namang boru hobar madi tonggoraja na bodari tasepakati idokon Lamatua tan na barjoloy molo na moding bainom ma saput na molo na mangolu bainom ma ulos panggabi asanggiat tong tuari na mangihuton tugabi na dipinopar ni nyonang baru namion la sormatuan nang lumobi ma dihamu na warhamarangi no ang piakamang baru asa mangaradi hamu adong do pahatu pahami songon ulos na gajang ulos toro rabu anggiat tong gajang mabarita gawe gajang berita horas tu pahon na mata dewata tutorop na mahamu saluhna diaka na marhamarangi marhite-hite pangiron nami to mata dewata ope no anga kamang boru inna roha nami pe hami marsadani roha dison tapos lau pasahaton diaka ulos toro rabu no ang pe hamu akang boru nami asara dehamu saluhna di pinopar ni ang boru nami on naksongonima di hamu nakana marhamarangi dohot di borumuna dohot di beremuna dohot di pahopu ima sora nami akang boru na burju na lagu mauliate no ang pe dihita na marhamarangi jadi sektor radehita potari baridahan na susu perloban na gabu no ang pasahaton ulos na gajak kami ulos rabu luwoy at perkelengan namin bay majaw musik na hobarto si amang boron onomon na martino dohon onom na martino dohon amang boron innarohanami akang boru berarti lima nai mahahanggina innarohanami akang boru dinalimai dihangginai amang boru namion asa mangarade nasida jadi di baba ini John perjolo di somma pung Mikael ulos ya stor rabu dohot ulos na gajang pastor hobarto si
Jadi nakin ala sada sorpi Nion na sorpi nakaneng. Oke. Unga, Sahat tulang. talajuk ma amang boru. Lanjut tulang. Gabe jala horas. Ala onom amang boron na martido dohon. Lima na nak kani ahang ginaw nga dapot. Wah. Alay onom ibotoni amang boru namion. Oh. Inna rohanami mengarade ma ibotona. Idea partu bay. Tu ip. Jadi sokoni makawang boru. Ulos nagajang ulos terabu. Bain na hobartusi. Songoni makaleku pikir kanes. Baik mana hobartusi sama satami juga ulos nagajang ulos terabu. Baik mana hobartusi. Satawi raja dia ka leku bangarade mahamu asau pasatami songon ulos nagajang ulos sirarabu manang na bohape hamudo la paulihon lumowi madia kaulaur parsam matua ni amang boron amang inarohanami akale mangarade marohamu asau pasatami songon ulos tu hamulate. Jadi mulate ma tulang las maroha disi. Anggo didok rohanami na tulang. Najinalon yak kadahangon ngahusalo hami bi imaneng sidohonon nami sedema pajalon nami tulang sedema alai hugurahom madison dihita sattabi madiang gidoli dok dihadoli sapoparan ni ronggur barita hahadoli topasiriaon dok anggikku sirajana bodon rapak majalo hitamang Lasuang songoni manang dihita peparan di sangkasana na 10 nai. Ay ma nahobartusi asa sahat asa upasatami ka ulos na rin ganon. Baik ma parmusin nabi.
Sedi songoni ko amang boru. Moloha. Paparin do putra si Raja Banjar Nahor nang di dongas sa badan nami. Dosro hatta asa tabay nakahata na uli tu bona ni hasutot tamar kalupang kaol. Nga gawin majalah oras maulate di Tuhan. Sa tabi godang ma diluluan na marhabuk ni roha. Sa tabi mula secara pribadi diobason siyan geling doa sebetulnya diulau non. Alayala ni hahangkiku Banjar Nahor ba rap saudurak kami. Molo beha tahun hatan siya Banjar Nahor do dang hatani siya poparan ni opung saut Banjar Nahor perpuluh. Ade tulang setabi tulang gawe jala horas. Oleh hati di Tuhan soni manang dihamuna saluhukna margalung penggaul. Diompason di haroro nami sian hami akan ramaranggi Banjar Nahor. Naing pasahaton pataridahon pabuana sisada laba sisada lasni roha sisada sita onok kita. Alanya tong neng pataridan nami marhite-hite katangiang dohok parbuin di holong nami. Tuhamuna poparan ni damang nang jumolo sarmadon. Alay na barjulu si dohonon nami. Betul. Takas doy kubuto hami do torok do hamo pinopar ni damangon. Alay song ni dok ni tua manang dohonon nami. Sada silaw pagadong madua silaw papuli. Molo tuk sada bendok kamu hasatan na. Alay sudi mahamotong nadaputan uli. Song ni abang idon nami. Gawe tulang. Songon ima dihita. Sesuai rohatan ni hula-hulatan na kaning. Molo petung sadan non. Majalo hasatan ni ulo sepanggabe. Sadama rohata majalo ate. Asa artia do bonan yari si bahasa do bonan di bulan. Dihamuna pinopar ni damangon atong dia ka anak nang pinalumahon ni Tuhan ta dihamun. Gabi anak na malomartahi matongani dohot boru nagabi buhi si burit jabulan. Si monang-monang matong na malo nami. Dabot to namang naho partusi asa upasatami parbuhi ni holong nami.
ngolah tema boy hupasat tami ulus panggawi nang parbuin ni holong nami di bagasat tikion uli jalalas marohani raja lubanggal saluhu namamu peparan ni damang nang sorma tu Putima sidong Putima Gak betul lah. jadi tuboru masurata teh jadi songonima dihamu boru bere ibe bere ni Banjar Nahor biasa matik gitu hamu Paraha berjumpa tuh kupik saya ada do. Saya ada anak saya ada buru do. Lasso tara foto-foto mau songo dia ribanyo. Sikok mulai bapak memereng mau ditiki. Maksud tu songo non. Asa dingkat tu kita. Aku ulang adong godang keluar kata. Songo dia memersogok dohon di kakak. Ai mah dia bang busoro. Iba dohon mu nabi. Oh lo bapak, mau koko Kalau songo dia pe di haroro nami kita namar pariba do akka paribakku di sonate. Inang tanamar pariba na itu dah. Las semaroham asari umatu asati tidur nanti norpa hudung las di rumah mana songot dia pe di haroro nami sian buru ni hula tahun sia buru ni opujuan saya gudang madi hamu napi nasuna matu tu asa tipu tiang di rumah tiu buado tiang di sopo nunga gajang umur di dabangon abangon saya gajang ma tuaka hamuna sudut na uposo matu tu saha solo tu tahun 300 kupasa tami ma songot pangurpion nami itikon kami matok kamu na jalan na oras. Amang padinami, bajo na hobar susi, asaw pasahat tami jolo, pagrupian kami. Jalo hamuan lo. Ulus nagajang, ulus sitorong rabu. Asima tong rohani Tuhan. Ditangi jalan marpinigi made batadia katamiang niak kerajai. Kajang barita gabe, kajang barita horas. Tupahon na mata na martua de bata. Sitorong pinopar hamis saluhuna. Diak ka na marharangi. Lumowi matong. Di pinopar ni ador na pinubus nito dimon. Asa jumpang songon na diok diak ka na matuay. Asa gajang-gajangin na bulong nito bu. Gajang rata-rata. Asa saluhut na hamiak ka namarhamrangi lumowi madiator na pinupus nito demo si gajang umur jala di pasu de bata maritema ka raja nami molo tong ola dia ka dalam molate na boy terpasat tami
maradopor raja ni akkada tulangi uli jalalasma rohani rajai alani akkaraja nami mololo tu ngarong anon holat tangah marsop pahamin non ro maradopor rajai didoakan nama tua dan sudah purung nang sosako jadi badia dan sudah urum nampe papenan nami nasosadia molo tung holat tangah marsop pahami maradopor rajai las jaloli marohani rajai Gabi ang baru gabi. nang soni ma di hamu bapa nami pariban di bapa nami naung sormaton di bagas satikyo nakka bapa akka inong kubere kami do akka las ni rohamu nai natutong do hape lungon muna do lungon nami las ni rohanami do las ni rohamu di patu pahamu akka bapa akka marhite-hite seringgi sto suara laho mangurupi hami di parsor matua ni bapa namion alani irang tarbalos sami marhite-hite di akka babenan tangan nami alayasi matong rohani Tuhan di pasu-pasu Tuhan mahamu akka bapa kenong jumulu sigat jangumur hamu di pasu-pasu Tuhan ma di akka na jinama di tanganmu di hutarang di badian lam tu sadana tongan rohata lau di akka ulau naringgan di raja ni akka hula-hula tahun molo tung holah tal moliate na boy tarpasat tami maradupok kamu bapa nami inong nami las jalauli marohani akka bapa nami do akka inong nami si boti ma di hamu pariban ni bapa nami on marbaris mahamu akka ada tulang asar rohami mata botok Gabi kamu ang baru gabi gabi. Udut emang baru. sadia ma akka ada tulang bonana oh jadi hita bona suhut ada de hita okay. Ama pada nami Gabi emang gabi. asanapurat doin nasa dairi harap birdosa nakola neng borha mahami manubbar raja ni hulala nami asabain magodang na arang-arang dairi
Songoni natuk terpatu pahami. Nang soni dia keaik si tio-tio. Na boy terpasatami mararupok kamakla. Molo tong hata maloyati na boy terpasatami tu akarajay. Uli lalas de marohang makaraja nami. Si boti ma di akaratula. La soni makaraja nami. Di baga sa tikyo. Pakasong aku bohong kami di partong kurajota. Dung si ko ano tapataru don. Na pinupus nito demon. To yung hanap parsatok kinangi. Tong doi ko martongan ibagas do hamu akarja na misi asa disi gogi hamu di akka pasu me tuaka na pinupus ni demon si boboti masian hami pargeleng mo moliate Gabi majalah horas adora sota lusi bonani hasutot tamar galumpang naul buah na parjulu dihita dung sikko andos yanon diakka hasitio hasahatan dijabuni opung boni ma hita marpungu na baduahon hopartu Gokod doho babuani par gelengot talu pangkaul. Dung sipulan do tapataro tinga na parsatok kinani. Rap patak kokon na do hita martongan di bagas. Omalas buah-buah dihita na ramarangi peparan dia putas raja Banjar Nahor. Boru bere bebere asarap udur hita. Ano dung tapasikop ulaunon. Soni di narohamu pasahatu dari nakasoba muna. Soni dok nina tua-tua orang doron abe dihutur dak-dak kamar daubuan yang ebe-ebe. Rohamu marso papas hatu dalam kasoba muna. Tuhami akka tulang muna. Lasongoni do di batu bahamuna. Tangan nami marbunga-bunga dohot hepin. Alani atong martang yang nangumus mahami tu amat tadi bata. Asa di budian ni damangodung tabataron no tuingana parsatok kinani. Di hamuna saluh nak kapino parna. Saya di pasu-pasu tuha mahamuna. Tu ganjang na maumur. Saha matu hamuna na penggeng sarumatu. Nasongoni ma di akka na di pangarat tope. Totong ma di pasu-pasu Tuhan na sida. Dia kana di bagasa persikolan. Di pasu-pasu Tuhan mana bota bisuk nang petas ni roha. Dia kana met magorang mayo tongo busok propura. Tuak kari namang hito marhite-hite dia katang yang nami. Atong dohonon na imasoni dok nila tua-tua. Asal lomak masih lijuang lomak nang soni bawa-bawan. Horas mahamu saluhu na pinopar ni damangon na tinggal di huta. Songoni ma horas nang natinggal di pangarat. Laswangi umatusi di bagasan opasod di hamu na saluhu na kang buronayon o ramarangi. Ubere kami do hatapakom muna hasadaw ni rohamuna. Di bagasan ulaw sormadua ni damang nataholong yon di bagasan opasod. Atong dohonon nami ma. Songon ni do ni hatani na tutua. Asa tapulan di subagating nasade di banding dingan. Dihita na marhula-hula buru. Di bagasan opasod. Horas do hita. Masih pauloloan. Jala di hamuna na marhamaranggi tong. Tang yang nami tu amat tadi bata. Tung takas mahamu tu arina manghitom marsi baringiri. Jadi tu soni benawui hupasat tami. Di dalam ya kahata nauli doh kahata pasu-pasuan. Tu hamuna bonani hasuton nami di bagasan tikyon. Atong hupa bukai mason hata ni pasu-pasuani. Asa horbo ni banyara mai. Horbo siti kota do masih sapang nawalu. Parbutuha malilit parmata mangalu-alu. Di balia dotongi macapali di huta doang komar ngalu-ngalu. Sudiak kahata nauli. Hata pasu na pinasa ni ula-ula muna siya Banjar Nahor di bagasan opason. Tung takas matong apu hamu martongan di jawa. Si monang-monang ma. Bang boro sitio hasatan ni ma. Gawai majalah horas si semahita. Raja Ima. Atong namalo nami. Dinawai tio binait tu panuhatan. Bae masih tio-tio las padum matu hasahatan. Mangalak sangat maju tatunda tua-tua. Bana dobang kiri moki di tranola awang-awangi ibana do habo sakti tongkong do di ramoti kaki toro
tung dia dong dia ke ali-ali nami manang pungo-pungon na marangkarat dasar mangarade mahamuna rajai hula-hula nami tulang nami bajar nahor sibain ulos sampai tua ni inong namion lek kamu jo miki sadanai ngai dia nak kaning miki lejo oni nama lo nami naing tugon nami ma tulang nami o raja ni hula-hula nami o tupogo di alaman nami pada ma godang naho partusi Jadi songonima raja nami raja ni hula-hula tulang na burju nat tulang na lagu laswang songonima nang dupung dodi nami tulang mangihut siat tulangon raja sinaga dohot silaban las huberik kami saudurak kamu diak hula-hula nami saluhutna ak raja nami tulang na burju di haroromuna manda bentuk kami di pogun alamat tak di adaran Nabi Dangon molo tumpe holan hamata moliate na pasat kami las marohani badam muna uli manang rohani tondi muna jala pertikkian onu pasat kami matur rajai gabi ma jala horas namang di sok kami
neng pasato ne menawar litu. Do boras pir. Bae namang na opartusi. Gabi mang. Nabidon yak kana tulang hatani nama tua nama dok pirma pokki baul-baul ma pasalongan pirma todimu jonok-jonok ma dalan pangomongan Matutu. obar tusima dia makang baru Gabi tulang gabi. Ima di ulos panggabe. Jadi pasatay masih tu sinaga hatani boras bir. Oh, lo tulang. Dapat raja nami. Ipasat mado persetabian to katulaku. Lasong oni madi hamuna amang boru nami
marga Banjar Nahor Lubang gaul tulang, lubang gaul. tu boru nami do amang baru. Mau lihat ma di pasar tamu pertikian otu hami. Lai songoni ma di hamuna. Bona suhut marga lubang gaul. Gabe tulang gabe. Bison rohami. Ima hula-hula muna. Tulang ni ima inang munaon. Ima tulang mangihut. Las udut ma disod hami. Ima sian poparan ni opunami. Toga sinaga ima hula-hula na poso. Molobi di songonon haroro nami. Ima kaningan na tulang muna. Nama buan parbuepir. Atau ngaso dapok mga songon hatan ni situa-tua. Asapir mapoki bahul-bahul pasalongan. Bir matot di muna jala jomut-jomut ma dalan ni pasamotan. Matu tulang. Songoni ma hatasian hami marga sinaga ima hula-hula tulang mangihut. Dohot hula-hula na poso. Di pasatay ma mo tu marga Banjar Sada Nahor. mahatam tulang, doh tulang nami marga silaban nate tulang. Di marga silaban. Dong asa perdalan. Gabe majalor sada mahatanya kete tulang ate, tulang Banjar Nahor. Gabe. Ay nabudari. Oh, lo Naboy tulang. tarpatu paami akang boru. Sa pulisiya do ulos pasaton nami to mo. So ngani ma bubuan nami to ang boru nami. Mau lihat tulang di botohoro takas raja nami manang nabuha bilang-bilang legeleng mo. Boro kami radi mamajalo tulang. Bilangi matulang asa huro kami majalo. Jadi parjolo ma tubuh nilai nami on 5. 2 mau nanak, 3 mau boru. 5 jonya sekalian. Sada-sada mo nate tulang. Olo. Parjo. Dahulu ti tulang. Iu tu si mamuse. Baho pupang baran. Napa satu namanya harapan. Bahu pupangguaran, roh apa? Itu sok koison. Oke. Jadi napa Bolo. Dahulu di. Itu Roma utusan, iluluyami penok kekasihmu. Roma zo utusan. siapa paran nyamat tagur sa baloson. Masuk mama. Oh lo. Ihabiran ni bapokko. Gatek don. Oh lo. Nga, sa mau tu parsi borong-borong. Baru tuliam saya tulang. Tinodohon niya lang parsi borong-borong. Tidudohon na sada-sada do tulang. Sada-sada do. Oh lo parsi borong-borong rohamu tuson.
Gabi tulang. Dorong terbiasa molo si pasatun di persaut atar parpudi dong. Oh, lo tulang. Alai di pangapeu nulos. Ay buat tu ngarong depe. Ido. Kana urang kamu. Tungido tulang na huyigil. Ido. Aspai mana opartu. Gabi, Ulang. gabi. Tauluti tulang. Jadi songoni pak, onna parpudi namo. Ima nami. Olo tulang gabi. Pasatulos mami. Tuakan apa saut tenulun. Saya di tua ma pajang umur. Dua kamar minoton. Baik na opartu. Tauluti tulang. Songoni ma. Kusuk kumajoida di dakkan orang baranggi. Nang dihula-hula. Nang anon. Marsisuloy. Wakanggi. Hula-hula taro manang sakita juta pasipul. Songoni ma. Gabe horas. Gabi. Songoni ma kamang boru. Gabi tulang gabi. Ya hami torok do hami bacernao. Las marohan nami si tulang. Do hula-hula nami salu na di so. Gabi tulang gabi. Las mapuo do hami ya kaula solong. Kamang boru. Gabi tulang. Sadama na pacalong muna. Asaboy. Sada huwado bihami. Mauliat demar raja nami. Puwa nami dita salu na. Mauliat demar tulang. Las marohan nami di si. Dari songoni ma. Bolo kami. Kana maranggi. Olo tulang. Asabe kamu hatak. Olo. Dari udia kaula sulong tak. Malo nami. Neng pasatun ulo solong mahami. Tui bebere nami on. Bae mana opartu si. Dapat tuh namang, dapat tuh. Dusun masatan tulang.
tulang gabi. Bison rohami. Ima tulang mangihut marga sinaga. Sani majo perjolo harorona amang baru. Gabi tulang. Obartu tonggoro jata. Lima ma dalan ni pasu-pasu ima merhiti ulus toro rabu. Ido tutu tulang. Alani nabo di papiak kami tu luma. Olo tulang. Sada ma hatopat tu anak kon ni amang boron. Itor jolo hita. Sada ma hatopam ma. Itoroho minang. Olo. Isok kami ro ima tulang mangihut marga sinaga. Naing pasaton ima dalan di pasaton kami marhiti ulus toro rabu. Asa dapot tondamang ma musik na opartusi. Dapat to naman, dapat to. Tulang. Soni ma di hamu boru bere-bere nami. Jalo sikop majosian hami hula-hula muna. Aki akamang baru, na baru. Jadilah soni ma masuk mamuse ima hami sian hula-hula na poso. Ay dia. Olo tulang. Permedan. Satu sok kamu na. Ulus nami. Olo tulang. Sada ma tu helamat tulang dok berumah teh. Itoroha mo inang. Olo. Jadi babe not tulakku na burju. Almar tusi. Tulang. Jadi soni ma di hamuna bona suhut marga lubang kaol. Gabe tulang gabe. Soni ma dalan ni pasu-pasu marhite ulus toro rabu. Asang kia ma tujolon narion. Asa gajang ma barita gabe, gajang ma barita horas. Ima diaka paparan ni na boro namion. Ima tutu. Soni ma di akka hamuna paparan na boron. Asa name met si burma godang may. Diaka na marsikola di perbisuhi tuhata. Diaka na nung suku umur asa dapo makasih rokak ni tordina. Atau si kok pemain masongon hata ni situ dua hamuna aka sudut nama dua asa ador haduk kama tog-togun di lobu teliva sama tog-togun di horbo nang mahamu saat tuna sarum batua saat tuna bahiti hudut bahobo. Matu si di hamuna aka sudut na poso gohan nami ma pasu-pasu asa pinat kok kujurma di topi ni tapian. Manang tu dia behau mangalangka asa tu sima dapotan persaulian. Matutu. Songoni ma hata sian hami marga sinaga mau lihat ma. Mau lihat ma tulang. Di pasar tami ma. Paparan ni bangun. Oh lo papa. Rodo hami sian aka omakmu bapam akai botong aka tunami.
Oh, lo bapak. Aduh dohami. Masa ni roha di bagasa partikyanon. Alay aka anaha nang di parmen nami doa dia ka buru nape. Motung pe. So saya dia we kami semanggat kini keras bunga. Na boy mangurupi tangan muna. Unang nilai na ber kamu dak kepan ni kami papa bom mabereng dah. Gabi bapak, gabi. Asa don nami songon hilo tua. Asa bago do nomor 1, dulu nomor rubian. Pas jala langsung marohamu nama jalo. Jala juga dana ma dihami akka bapak mendoyo makmu nama. Ma tutu. Kamu nak sel tutur. Bau nami pun sini agak. Mauliate madi Tuhan, mauliate manang di pungwata, punguan habok ni roha. Hamiro marhiteho naka hula-hulata marga sinega siyan tulang mangihut dohot. Hula-hula pangulian. Gabi na tulang. Jadi tungsongon ni pehami torok sopiga bamak lumahamu. Jadi si benon nami dang sedia alay haroro nami ma halasok kamuna di periban nami baru sinega. Asa taddo muhami dangi. Jadi tungotipe ang gya pangurupi nami di pertua ni natoras taon. Basta asim may tusira pakyomu tong gitu gula. Jadi tung saya tuha mana manggoki pasu-pasuna basongon ni mahata sian hami akapariban mu bur sinaga doh bur bere bebere. Mauliate mana tulang? Gabi ho. Gabi. Ayat siho. Dang stil tili dang stol tolo. Neng Roma hami. Pariban ni naung postang di bangsa partikinon baema nau partisi. Gabi. Dapat to nama. Gabi tulang gabi. Jadi asa mangaradiam asa rohami masawi-sawi yang Mula ati matulang mamereng dia kapartikian. Bolo tumpe tulang na pasahat tunulosiho tulang nong saha masabi-sabi misalut na. Ima ele Panginoon nami tulang. jadi mau lihatin mak alanong songoniak kapadohata bang pasatay mah tuang. Mula ati ma. Jadi ngasih kok besat tulang ku bejar na horate. Saya ada mah tamo te tulang.
Suang soni manang dirajai sinaga ngasik kok bete tulang. Suang soni madok silaban. Suang sona burju nang dihamu. Rajai upung doli marga sinaga. Namun lo sorma tu adoh hita di bagasa partikya nonak katulang. Adong hupatu pahami. Songon hosea ni ulaotta ima adat bata na pinukka ni uputta si jolo-jolo tuwi. Mau lo pesongon dia penonak karumang nak katulang. Las maruhani badammu. Uli nang ronton dim raja nami. Asa dohonon nami songon hatani nama tua. Asa rakat inna bulung ni boti. Remet bulung ni parira. Las rohamuna tulang. Majalo nautik. Parsaudiok kamuma naso sadia. Mangihutu si maraja nami memem ditulak kuna burjo. Dang sudat purung nang sosakot gabi padia. Dang sudat sopani uhum. Atip pesi batu pon di tangan nami naso sadia. Disak kapi roha nami tulang. Neng roha mi mani unyuk kamu. Neng roha mi tulang manob-manob bahamu. Molotung peraja nami holat tangom marsoba. Lasma roh ni badammu. Ulima dengan rohani todim. Ima elek-elek dohot pangiruan nami. Amang aradi hamu tulang. Molo na huboto tulak ku bajar nahoron. Iboto do baris berbaris. Maksud tu bolo lang boy baris tolu baris dua. Bahira-ira ngambang arade. Kita hasutong ngambang arade. Olo, sana. Olo. Asik. Nang borat mahami. Lao manob-manob katulang namion. Beda manggodang nau partusi. Borat tita. Pak Gesi dulu. Omba somba. Tulang maniu nari sinaga. Tulang maniu sinaga. Boru sinaga. Sinaga sebab-babi. Olah. Hula-hula persia sinaga. Boru sinaga.
Dari songoni badi dakkan marhamaranggi. Non dung sai uloton. Punguma ita dijulu di jauhnya pumeli. Di jauhnya pumeli. Asal di sini not tabagi. Songon hosea ni ulan napi sasani akan angkorta. Mola tema. Sa tumurunan. Mabe. Dong asabaran. Kita na sauduran na kaning. Oh, lo tulang lo. Mola tema. Mau lihat ya. Jadi kalau ngasih kok bete, saya ada mahata mau te tulang ate. Saya ada hata mamuna. Pasti kok matulang, jalo masih tidur asa hata nih. Jadi nama lo nami. Asa tinahu minna multio binay matu bangwatan. Bayan masih tio tas padomu matu asatan. Pinasahamu pona tulang nami rajai nenggolan dot pona nyari nami rajai situmorang sabar dalam mahamu akka raja nami. Setabi jura yang baru, ala kebetulan kami do nuaing sa pengulian na poso, kami do sa pengulian na Marangi, kami do bunani hari, molo penenggolan na perjolo, las marwarisi, molo kami no naka hula-hula muna si tumorang si pitu ama sude sada pardalan nung silpu mo jo non akka bona tulang. Wala te raja nang. Alana bonani hari tong dos tumorang. Bahasa perdala kamu do hula-hula bersih. Ima, poparan itu si tumorang molo halakot parpur bijokan enggo. Hami mapuli mahame poparan si pitu ama sudi. Alana permasuk nami sa pitu helin non. Nagawe holan nenggolan doon na masuk. Molo iya. Bahwa kita di poparan ni opui itu si tumorang si pitu sada ama. Ala nung ngaro gora-gora ni pamurota rajai marga lubanggaul. Kita saluhuno poparan ni opui. Tua si tumorang si pitu sada ama. Siya ponane hari si tumorang pangulian si tohang dohot pangulian naposo muse siringo-ringo. Asa sa pardalam hita ka apara sidoli suang songonima nang dihamuna boru bere nang ibebere nami patorok pamua odoran nami akka raja ni boru. Situmorang satu hula persian nami siringo ala sabardalan nasida bajo gondang panemen. Rohita tuso. Rohita tuso. Pinopar ni nenggolen do pinopar ni semua orang. Tomo-tomo amu ulah-ulah. Sok kita ama. Sok kita. Pinopar ni nenggolen do semua orang. Jadi kita ulah-ulah sa kapunta.
nama pada nami. Betulah. Asa upasat kami jo. Farbebir na hubok kami. Marado perraja ni perkelengon nami on. Beda bang jo kodang na hupartusi. Beraspir tapori hampadohan nami. Serhat ameta. Gabi majalah horas ihita namar hamarangge share bangile burung. Jadi song lima di hamuna rajane mang burung nami ate. Jadi hamika hula-hula muna. Disok kami nuaing siap bonani hari. Pino parnyo puino atua situ orang sipitu sedama. Gabe tulah. Napa dua hon sian pengulian ni kanamar hamarangge situ hang. Gabe tulang. Saat mamuse sian pengulian ni hamuna dia ka helaname siringo-ringo. Gabe matulah. Diso kamiro akka raja ni hula-hula muna. Dihuti akka opung muna. Dohot simatua muna na tulang muna. Mena marlud. Tangyang nami itu amat tadi bata. Di budian ni idion bere namyo. Marlud duma di hamuna panggabian. Marlud duma tong akka parhorasa. Betul. Tupahon ni amat tadi bata. Diaka namang lulu ya kasih duluan na dapat matong na niluduan. Jumpa ma akan ajinalah. Betul. Dia ke perdalan-dalan, horas ma aka perdalan-dalan. Dia ke pertiga-tiga, mangomo madi hamuna aka pertiga-tiga. Tuk songonipe na boy, dihuti aka bungmuna, las ma rohani badan muna, las ma nang rohani tode muna. Masa time bisa di aka inami marga Citohang, Pangulian. Saya ada matata, tu, saya ada matata. Gabi saya hata mahami pinoparnyopi. Gabe tulah. Jadi songoni memang baru. Gabe tulah. Di bagasa tikyon di gokodo di juju muna ima marhite na pahorason amang baru nami di bagasa tikyon rodo hami hula-hula muna ima bona tulang na inggulan. Kuboto hami takas do boto hami. Torot do hamu akapino pernami. Ida tulah. Ima di hamu raja perkelingon nami mergalubang kaon. Alaya kado sirohata di namar tongko raja. Molo tupe 5 perhitian di pasu-pasu. Nabui terpasat tami. Asa pason hata nama tua nama dokon. Asa sare silo pagadong inna
dua silopa puli. Molo tu pesara hasahata ni paritian ni pasu-pasu. Saluhu doha mu pinop pernilai dapotan uli. Di masih dono nami raja yang baru. Gabe itulah. Atar sono ma konsep na boy tar patu pahami. Sada maon persangkoman pinopar ni lain nami nong para sono dianak. Persangkoman ma dianak. Persangkoman dianak. Saat kami jo perhitian ni yang nami. Gabe itu. Beda mang godang naho partusi. Jadi soni ma raja ni emang baru lupa gaul walatung soni pe na boy songon nang terpatu pahami songon dale tawing ngami tu hamuna di par sarma tu ni lain namion tuhat tama namang ko kipas pasuna sidok Mau ko lima lihat ya gabe raja. jalawaras Alai molo bisa ini mengalusian nok kami ak kerajaan itu orang las marohani raja. gabe ma raja yang baru bahatung adok kita mana bori di padoa kia dor sosado beta parata serata meta gabe jalawaras seperti kian aku pasat time tu Berarti kiano nupa saat kami mamu saya itu hamu bona nyari nami raja situ mora. Naing do sir-sir hamu akka uparan ni naboru nami na maduinan beno nami aleng so ide suniro hatta las maroni bada muna las ma nang rohani itu. Mau lihat ya pun dulu. Jadi ukura hami mate. Jadi siak kami akka pung muna. Dang mardika kami di hamuna pinoperne ka iboto nami nama tua manang naboru nami. Sarama di hamuna akka namar hamaran. Jadi adalah Kristen dohita. Kami beka tulang muka pungu Kristen Tuhan. Idok hatani Tuhan ido. Setia hotu Tuhan. Setia hotu hula-hula. Songoni do nang hame akka hula-hula setia do hame tua kamu akka gelengna. Ala nang majalo pasu-pasu do mangalak pasu-pasu. Rohamu Tuhan. Asai tanya kami hamu tu amat dari bata. Amang par musik nami. Ala na setia to no na boru nami on. Kinong parni iboto nami on. Nama tu. Kami beka hula-hula na setia bama setia. Gabi dulu bulan gabi. Gabi banjar horas. Mardapok do nauli jupang do kanadenggan. Tong do siya kami akatulangmu marga situ morangi. Nakaning sabunani aring ng pasatami. Oh, na lu ihuma mo siya. Di aka agidoli nami aka hula-hula mo marga situhang. Hula-hula na marhamarangki mau sa sitohang. Iya. Jadi ujo kami ma perjolo. Tu boru nami ma. Iya. Tu hila nami. Nakaning nga setia kami marboru setia merahula-hula alas paparan yo puido sa orang. Baik per musik nami
Nahu partusi, situ orangnya marai. Dapat tong mati. Udah timamu saya tulang. Mau datang ke Mangboro. Gawe tulang. Kayak masalah harus dipertikeno. Kami dison. Sesuai doh diakka. Terus nyerohata. Dina borongin. Dina Maria Raja hida. Alai. Namang elit doh hami. Amang baru na budayari. Sada berdalam mahami. Ala hami do dijolo hami di budi. Ido hata nami tuh hamu kamang baru nami. Oh, tulang. Dilet kamu do. Diakka pertikeno. Di hami. Ada setiap diakka. Hahaduli nami. Sada panggil boru. Di perkelengo tolu banggaul padi semenama juluari dia kala kamu hami kerajaan nami. Alai nomor pangidodo hami to perkelengo ta. Hatabi. Dang nama juluani hami dia kala kamu. Amang baru. Ya betulah. Ati buhana sila pau. Naborngin. Di nama kata hatai hita tong raja naborngin. Maria Raja Guarna. Marpangidua na sauti na budaya kamang baro. Siya simatuani parmemu. Gabe tulang. Siya pangulian na poso si Ringo-Ringo. Amang baro na budaya marpangilik do autohamu. Pasyat tamujo alaoddo si Buanggoar berekon inarohakku. Si Kosmoson siyang giyak ma. Songon umurnya emang barukon, umurnya si Kosmoson marsugut, boy, sarumatuon, tua anak tua boru, marpahopus ya anak marpahopus ya boru, itu hatakku na warngin akamang baru. Toho do tulang, toho. Alay mo lo sa siap dia kapagidon nami akamang baru. Totong masalohamu dia katangyang nami ayak karimar sugut, anak naulo. Hasemon, naulo siajarmon, naulo marsiajaron, dia kapodan yak kana tua, dia muna marhamaranggi, Ih, matu tulang. dihami, akka hula-hula. Gabe tulang. Alay buah akka bapa, tabape ma nalimay? Olo tulang. Olo. Pos marham, alay tersonom madak yang baru. Gabe tulang, gabe. Dia kadang ni harona mi mata botok kamu. Olo tulang. Molo pe rio-rioan non. Nahuwa kami kamang baru. Torok ni rabuni ulosi masaluhamu marhite-hite dewata. Dia kapasu-pasuna tujuan ni rote kamang baru. Mau lihat tema tulang, gabe horas. Na botar guari hami. Sada mai tu iboto nami nasinda. Tu helam madok tu berumah te tulang. Oh, gabe. Nyom Sada tulang. mai tu pahop punami bawa. Pahop bawa. Kau Johnson. Ai dia tino do sion ris Johnson. Oh, sada mahamu. Gabe tulang. Amang nama nami. Gabe tulang, gabe. Dang si tili-tili, dang si tolo-tolo, dang saudok ngayon mo. Banso mo na ako partisi. Dapat to naman. Orang
gabe tulang. Dia keren nih, aka paso-paso marhite kitoro rabuyo basatami. Siak kami aka pangulian muna poso. Asa dohonon nami ma amang baru. Asa rumah isu ma padu-padu rumah korka. Diburi ni ang baru nami o. Saya tu mah dihamu anak nabi sukdoh baru nama lamar roa. Mau lagi. Mau late. Pasatami tu hamong baru nami. Mau late matulang bolutung penos sa limang lusi kami tulang lasram tulang dah. Gawe. Tahu di Rodo hamyak kaparibammu nasihat desa parik bue. Songoni doho nasihat simat dumon. Do artina disi bahwa hita manak kami paribammu naturu do berduka cita. Anak komi nyanak kon nami, anak nami anak komo, nato rasmi doho do nato ras nami. Marhitei maroh kami. So naturu berduka cita. Si dohonon nami. Molo petum so dia godang. Dalam nami mangurupi tanganmu. Dang nahulit, dang natuis nami. Palias may dang gida. Holok karoro nami maberek kamu. Bawa na doho dohami turu berduka cita. Atong sada pesan nami. Tuparibakku manang na yelsinda. Bawa siya kanganon sangat beban ni mana berat. Pakke manggi sebagai hosada ina. Dina paborhatos sada natoras da. Ima pesan nami ak kaparibammu dok nasi madumoda. Sotung gabiadong. Dihamu marsogot dung tasuat tonon. Diak kana hurang denggan, diak kana marsaripe. Balum masudaya tetemi. Tamyang nakahula-hula ma. Peok di siubemi halassom me. Porsea maho tutuhan. Ikon na di posdo marsogot idok kaya anak kotai. Anggiak ma sadana mahamu keluarga besar marga Lubang Gaul. Atau panikuli tami yang siak kami akaparibammu. Gabi emang gabi. Anggiak ma dioleh Tuhan. Mange-mange nipining matong dia pehom may tuping gapasung. Di napaborhatos sormatua hamu. Anggiak ma tuat Yesus Kristus mangiringir kamu saluna. Debatamat tong nama masuk-masuk. So ni mahata siak kami paribammu. Naro siap paribue doho nasimat dumon. Maulate ma. Adong mana baita. So ni mahata siak kami malate ma. Maulate. Iya, boru nenggola dok si pitu ama sada mahata te. Atong di jolo ma boru nenggola nate. Ay dia ka pariban namin adison. Niota dok tau bokamon. Pada tortorna sahat do itu dia batam yang naik. Pama dihabis ka nomor pariban. Dapat to nama. Ya, dok. Toroso. Sakok manauni, sakok makan ringgan, tujuan nario di panaring ninyon, beremon pahupumon. Dapotom ma akka barita nalas niroha, gajang barita gawi, gajang barita horas dihami akka pergelengommo. Raja naming raja ni hula-hula. Takku boto hami tulang madok mauliate. To nami do tulang naneng ula honon nami. Dirokokko na uji dang sudah purung nang sosakko gabi balia. Dan sudah sobani uhum atik pesipatu maton ni tangan na sosadia. Disakapi rohanami tulang. Neng rohami marsoba tujulum. Bolo holan na marsiu-siu pehami tulang.
lasma rohani badamu uli nang rohani todim alani raja nami paturehamu beberisanna asa rohami maraduk tok kamuna amang aradiamu tulang gawe mengboro pita makodang na mengboro date mak pajolo hamu mak kepung tup kamon pajolo hamu jorok pakon pajolo rohami madapot rajaon malubo yamang mai kodang na disona dong hubuat Tuhan oh lo tulang oh gawe Adorang soho mana jok kami tulang. Bupatak kesami justru elena ate tulang ate. Mau lihat marah jani amang baru. Melihat tepung. Ditoro do angko pakatayommu. Ala digijang ko angko babahenang. Nampe di bagasan habok ni rohamu di bagasan sadarion. Ala dang lupa hamu pasang apa di raja ni hula-hula muna. Dari duit yang baru marhite-hite nabi natu pamuna. Ima akaju namar saudara. Doh dia karingge sitio suara.
Tam yang name tong tua matare bata tua katiki na bang yuton. Saya ditabay mi hamu kajang ni umur. Ditabay ka hai pason. Ditabay ka sa siroa. Loma masalong muna dia ka bulungi garong. Masa jumpa son hata nama tua nama dokon. Tibo tiang ni rumah, tibo tiang ni sopo. Nunga kajang umur ning lain na mina para sonon. Seu gajang mau murumna dia kana poso. Masaron nami son hata nama tua nama dokon. Asani iris mati baho bina kusalian. Horas dohami rajani hula-hula muna nama calo. Lam tugada nama dihamu. Rajani perkendeman nami napa sahato. Ciloko tima rajani mang baru. Boleh ate mak ngesadabi hata mote tulang ate. Pasti kok mopung si dio tuha hasa hatani. Amang nama lo nami. Asa tinahoy tio bina itu panohatan. Baik memang si tio padumu ma tuha sahatan. Rombongan ni kona tulang ada kota jalo nak kaningan sok persabaran serasa di perkelengot asar makotro kita dong kidol sirikar Damai cinta kerajaan nami satu hula bersiat asa mamereng di tiksi mahita kerajaan nami asa buaya titirnya hari tapasa tapasiko hari dabangon tengah persatok kirani ima jo ele pangduan nami tohamuna raja ni hulala nami pasaribu gultom lubis silitonga asa sisada berdalam mahamusa tu hula-hula parsiak nami hutasoit siburia pajahitan mangusong silabas situ morang ima ele-ele panginoon nami tuhamu raja ni akka hula-hula nami baik kota hopar tu sih Nabarjolo nakin, Allah, nabarjolo nakin hula-hula pakalian namrahamaragi gulto. Dapat jongjong nang di akka hula-hula namarahagi dohot akka hula-hula persiak. Alang iso jumol major biasa tawi akka boras pirata yang bro. Gabe tulang. Bekau majo amang permusik. Gabe di pasat akka tulang lawan akka boras pir. Gabe. Nasa majo
Kita dongan namar hamaranggi. Ula-ula namar hamaranggi. Lubis. Namar jon lubis. Jaka dalan jaka yang namar duduk. Sokoni mana hulala? Aduh di syarahana bahita. Marajai doa kerajaan itulang, Rajai Hutasoy. Idoro aku raja ni gultum, hasil ditong ko raja matawait. Molo taringok ni boras pir, saya dapat pena meta saya dapat dohan. Jadi doro aku, sesuai do tong ko raja. Dipangido parborota, 5, hatahom mai. Sahak manong. Jadi malate mang baru. Pasaton ulos parhitian nama siak kami hula-hula muna namar hamaranggi. Jadi dari taringok di Nabudari di Ria Raja 5. Jadi bolo son di konsep nami tulma naboy terpasat tami berjolo di naboru nami mak. Oh, opung atre. Roho tu son. Akang baru. Rodo hami nungaing hula-hula persiat margalubis. Gabi tu. Pagolian. Margalubis. Di dalam ni haroro nami, di dos ni rohatan na budari. Di tong raja 5 mana boy upato pahami. Iro raja nami. Molo pian non hami majo 2 halak, 2 non. Batung lasbar hamuna tulunain non hamuma pasahaton. Gabi itulah. Lasongoni ma di hamuna poru nami. Boru, idia. Masih holdo hami lubomi ma hamuna na poru nami. Idia nama anak boru lubis. Dono sanggul Roma jolo hamuna. Ijero nado bertuah. Aman indah, roho. Baik kamu ma jolo godak si torto. Gabi pak gabi. Asal pasat nami, unos dalan kami nami. Tu paburon nami, lubomi ma bere nami seluhut nama. Gabi pak gabi. Na berkelup mangkau di bagas tikyon. Udah timang. 5 masyak kami hula-hula persiat siak kutasoit. Iya tuh. Jalaran itu kami disi. Jadi na perjulu, jono nami ma, lain nami do iboto nami tujulu. Roho, Amani anak. awang siana. Allah. Neng pasatu dalam ni pasu-pasu mahami. Sian hula-hula persiap mereka kutasoit. Mama jo edisi tortoro nami, kasihnya seperti sungai.
nak kerajaan itu lang. Roh hula-hula sian bejar nahor. Gabe Nian kerajaan boloy kami. jojoy dang adok kami. Alay dang lupa hami ina denggani. Ibaw nami ordo ida nami ordo akabere nami ordo na tulaw nami. Jadi dang lupa hami na denggani. Jala muse tongdo waktu si hami dianan. Hamu na marhamaranggi akan tuni na martindodohon. Ala rodo bere na pinupus nami. Dang pulo rohan nami dang ulusan nami. Doho hamuak kabere nami sude. Molo na din ganitong do ingot kami. Amang baodo ihamuak kabere nami. Jadi tung songon ni peparo nami. Songon niyan di dok yudak kamu do hami tong gereja na borong. Ala situasi mana mabayad ng rohami. Jadi nibigay songon hatay tong gereja ta. Di mamahulos si pasahaton. Ulos na marabu. Jadi hubog kami do na limay. Pasahaton nami may songonari. Tuhamuak kabere nami. Doho ka sudah hamu pinaparni bau namion mauliate. Ihamu permusit nami pekamu ma lau si tortoran nami naho partusi. Udah timah musik katulang upasatami ala nong sikok nakin hula-hula barsi autasoit siburian. Kalau jolo, ala Aro. nanti masih uluson di tonggo raja, asal fiakon. Pariski. Baru geleng na. Oh dia, Geleng na. dia datang. Beri Anak dibe. tak. Markibot nami. Baik kamu masih terturun nami, narame bain. Udah timah kerajaan nami. Sasa sekali. Apa si paliar may tasian boru bere-bere asa hatop di kaulaon. Solina mara. Terseko-seko mah. Kita dongan bariban boru bere bebere hula-hula taon. Rapat merdalam mahita pasahato prospirta tu na boru apung sinda. Idoda dan boru tungotik godang papen nami sian parhutalan non manang si raja sonang marabahe na mono boru unang manarita badamu do todim ba se to hujulan nario dan na boru da bari kamta godang ma Halakom mejolo, oke. Awang pade. Grabe mas grabe. Oke. Aidang palay kusudi raja. Oke ma, manangi sepe tahun narot. Oke ma, lasmaro. Amang pade. Ay. Ago yang mengajab pigon. Mula ate pajungulo tado. Tutu hatta pardengka basai di siala baga suaso kubereng.
sederna tuari dang adong nasnyar. Hapeon babak. Jadi tuho majo edakku. Heran aku rak sehat tuh berang di pudian ya maton. Saya bolong makasahimi tanggal manangin alhoy. Jadi rohami sian paromemmu. Nah rizki baru disi. Si kau maban, ino. Berduka cita rohami tu amangon. Jalahu berang do amangokian. Di ngoluna dilihat do rohana mar minggu di hatan itu hani. Sahak ma. Dia hitok kamu geleng naimeng. Lucunya amangon na mar minggui. Pas hatau ma dirimu tu Tuhan asaboy sikop. Sian nama muka saat dapat ujukon. Launonan no satu potari. Jadi molo songok kami peribadi na rizki. Kalau narodo kami, dangtar tupah kami hamu di si tahun nonon. Alaya dong dohatan itu tuhatan nama dok. Molo marhaposa tu di bataho di sudina pangi doamu. Ulon di bataman pangi doamu. Jadi pujian ya mangon, sehat mahamu, saya marohamu. Sah tu dapat ujuk kenanon. Amangon tu enggak kita no persatok kita nih. Tunggu pindah hubah kamion di pas-pas itu hamu tonggi bapak nganomunon. Tu pisang. Siko mabay no. So ni masongan hatan ni sianaw. Parhite panguripian nami di partuan ni naturas nami. Ay naman, dapat to. Jalan ni haroro nami madau nak kerajai idok nama tua dan sudah purung nang sosako jadi balia dan sudah nang tapi mabinan nami na sosadia alani itu rade manonak rajai majakot dia ka haroro nami alani ak kerajai nami ringgama yang dia ka parjongjong dia kerajai asaro hami madawot to kamu jadi hita berna suhud asa tafangiro kondang tang asa warhati tamanoba rajane hula-hulata ama pada nami neng borhak mahami pada foto raja ni hula nami pa borhak mahami marhite uning kami
Jadi bola ate mak upatak. Terus marwata? Gabi masalah kauras. Na percolo mula ate di Tuhan na mga lepertiken o dihita. Mula ate mamang baru Raja Lupang Gaul. Mulia ate tulang mulia ate. Dapat sa kapadon na tutua taho matokopat ni kajapat ng orang. Anak ni Raja mahotong mamang baru. Jala bisuk marroha. Roha matutu miyak Raja. ka hula-hulam. Roha mo marsobba. Tung sangap hamiyak ka hula-hulam. Mula ate mamang baru. Gabi tulang. Isikan niya mang baru. Mulia ate tulang. Dipudian niya mang baru namyon. Ii matutu. Sayang kiat matong, lamuti sekat na hamu. Tusadana ro kamuna. Lamutiyo matamual lako sa taho muna. Ii matutu Raja. Dihata-hatan niya kapasupaso at kamang baru ate. Gabi. Asang kiat matuari na naingro. Asa harpangan nina dahil at tuhuta. Balatuk do tangga tujabu. Ang kiat matuari na magiuton. Hata na uli, hata paso. Hot! Apo muna may martongan ni. Matutu. Hata pa ni pulis ang kami Raja di hula-hula. Mulia ate matulang. Sitioy mamang baru. Mulia ate matulang. Kami ma, amang namalo. Dapat Tinakuin na kiyo binatu panuhatan. Bahay namang sitioy, dapat tutuwa sa katan. Jadi songonima dihamu raja dia na hurang manggora hami dia ke raja ni hula-hula nami saluhuna. Pati hurak kami dia ka panggoran dia ka hula-hula nami. Rade dope hami ka raja nami raja ni hula-hula. Gabe majalah horas tikyon upasatami matu si matua ni boru nami saluhuna. Si matua ni boru nami sada perdalam mahamu silalahi munte aritonang bajarnahor manalu bajarnahor. Siregar hutasoit silawat tinapunan gultom lupa batu silalahi mahulai sisara perdalam mahamu kerajaan yang baru. Galengan muna marga sida bariba suatu paparan nyopi raja sila isabungan. Boru bere ibe bere. Narap marhabut ni roha dohita di par sarmatuon ni hula-hulaon. Dumoy madihamu hula-hula nami saluhukna. Bola besongono torok sopiga hami. Paparan dia pui raja sila isabungan boru bere satu bebere. Ima naturut berduka cita. Di ulau sadarion di partua ni natoras tahun. Bolo pesongoni nabui tarpatu pahami non. Dalam nami mangurupi hamu. Songon gati di karang bunga. Didok na tua-tua si titi sihopa golang-golang pangarahukna. Otik sadia penon nabui tarpatu pahami. Songon gati di karang bunga siya kami paparan dia pui sila isabungan. Ima para galengan muna ang giyak matumaso mataribata sa igudang madihamu pinasuna. So ni suara siyang barga sila isabukan. Buti ma. Di sa jang dohami. Mula petung songon dia. Naboy kupatu pahami. Nian molo hami di jauhian dunian. Alayo ma partikian molo pe ditongani alamanon. Upasahan tami di dalam ni panupakion ni marhite parsarumatuan ni simatuan nami las jalauli marohamu asabakot namar halto dolut namar rubian molo petung songoni nawoi tarpatu pahami di panupakion ni ulot tasadarion amang simatua las jalauli marohamu gudang ma dihitab pinasuna sido boti kepehami songo simatuan ni borumuna Ida maharwati kina tung songoni penoaing balas marohamu di parronami. Songon natur dohami di pertua ni hula-hula namion. Alanga songoni harwa pertikiat di letuan jupa buhui di hula-hulaon. Bolobe otik sosadia naboy songon namang rupi tangan muna hami. Di hami angka si batuan di borumuna las marohamu angkia maatim tusira tongki mau tugula. Tong nadia si tua-tua, si titi mana si kopa, kolang-kolang may pangarahuna. Otik susadia benatar patu pahami. Sayang dia bagurang dihamu pinasuna. Kami dalam orang kata kita tamporan, operipolung sampai dongan. Dapat tur. Non mangrupi tangan muna, lumobi ma di parmoding ni si matuan namion. Molo songoni penatar buat kami, lasma rohani razai. Songon hatan ni matua man dok,
halto tua do namar halto dolo do namar rubean. Horas sam nama jalo tutabana di hami nama ngalean. Horas. matutu. Nido totong sian hami donga sapar jongjong sian paragelenga muna. Ima sima tuani boru sian borani hasuhuton atas marga. Ima marga Manalu. Dihamu borani hasuhuton akada tulang marhite dongat tubuh nami gabe marhula-hula mahami noain tu karajai songoni mak karaja molo tumpe sosadia anodalan ni pangurupion nami marhite ulota sadarion jupang matongi songo padok di nama tua asa pucuni si hupi menah tu pucu si marlasuna otik si sosadia naboi terpatu pahami siap pergelengan muna marga Manalu amata de batama namanggohi dihita saluhuna pinasuna. Sidok boti mahami pinasaha mau saya tudungan sapar jongjong. Pasat kami jolo di balgani holong nami. Pai namang kodang sopai arah dari riban. Simatua Raja Bulun naboy tarpasatami di dalam niya kapanupak kia siya kami gelengmo asang kia madipita debata marhiti ulo tasadarion asa tonggi me tong tugula asim me itu sira pakyomu
lau manikopi ulota sadarion. Setubo ti Maraja bulon. Boha mang boru. Boha teh tepe Maraja. Nungabe. Arong dobe. Gabe sisadai nama hulala ami. Sada mahatamak Gabe Maraja bulon. Bola holot tami yang dua mang boru. Naboi tarpasahat tami tua mata nomor tua de bata. Disikka ni nauli balos ni nadinggan na pinasaha mon rajanya mang borukku. Pepeng saur madua mahamuna saduhutna. Gabe mana ni udah muna molotung di badian. Sinur mana pinahamuna molotung di huta. Asa binangan di hobbing matutakkahan ni tarajuang. Tusanggar ma porek tulubang masa tua. Sinur makana pinahamuna gabe ma akkana ni ulamuna. Amang borukku na burju, amang borukku na lagu. Totong dohonon nami songon hata ni nama tuai. Asa sigad dua ma tuurak ni podok-podok. Balos ni nauli na pinasaha menon. Nasada di hamuna gabe dua. Na tolu gabe onok puduonom. Asa bona ni puli ma didolok di sitapongan. Martabadabba di hamuat tongak kana uli. Soduk ma dohot akka sinarongan. Amang borukuna burju. Takas di dipoda nuput si jodo-jodo tubi. Boloboi mamanuti. Iko bodo makar hari. Isakapi rohanami amang borukuna burju. Neng roma hami manabe-nabi hamu. Asa mangaradi mahamok kamang borukku. Gabi majalah horas raja nabi. Las dorohanami niat. Alay nang usaha mapangidon nami ate. Ate, nang sahab masabi-sabi ni Raja, manggonggom mata di ni Raja lahum masuk hami. Mena bulung ni botik, remet bulung ni parira, las maruha mamang boru maparsaudihon nautik, jana haga behum ma nasosadia. Asabagok mana marhal toduluk na marubian, hipas mahu amang borukku na boru na majalo, tamyak koma saur madua hami, akasi maduam. Sika ni na mga liyan. Sirupot yung boro. Tidak lorong sih, di hatam mati raja. Dus ruat tamang boro. Isi mamajalo raja. Alaho no naruah mang boro. Tidak gabe jalo ras. Amang paten namalo. Asa sahab pasu-pasu ni raja. Tuhami akageleng na. Bambasi di hasatan yawa. Sudah keluarga ni tulang namion di paninggalhon ni tulangon saya sudah maka ke keluarga sada marohamu unang marsiaha sada maroham pangidon nami cerita jauh mereka jadi tungna songon ipe adong ipatu pahami songon getini karampungan nami gabe amang gabe songon dia penut songon bel gaba las maroh ni dia tulangan num mencalo ate. Mau lihat ya mang boro. Mau lihat mak. Itu namang dapat tuh.
orang sikop di ngulu ni bapa namion na ujui atak ka di pemerintahanon bodo pasikop pemuna amang kada mahamu raja si pajuloon di dalam pemakka na uli bodi bulusok kamu akan humurang margugo mahamu amang nalaho pasahaton akka tohonan ni pamaretay tupin dulu di desa Simadumon holat tamyang doon na weta pasahat tami ditabay di batama bisuk di hamuna laswang songoni madidongan nami sa ulaon ni sadiat na lolo molo tuk songonipe na boy pasahat tami las marohani badan uliman ang nirohani tondi jala di pasahat tamu nak kaning parpue ni akadus ni rohat tai huamane tio kami mesongon hata ni nama tua asani iris mati baho ni apehom mato atas ni salean hipa semahami bona suuton nama jalo saur matua mahamuna saluhut na amat taraja inakta sorip pada sika ni namang alean namang yuk tu sima raja nami dongas sahuta na tua-tua di huta raja nani rapot dohot pemerintah setempat dohot akarongan nami saulaon ala nama rulau saur matua dohita di bagasan sadarion neng roham yamang madapotok kamu alai raja nami marso bajari-jari 10 mahami yamang pas daus si majujung molotung peholan na roham yamang lao pasahaton Hosea ni ulot tadi bagas sadarion las marohani badam muna uli manang rohani to di muna nang bara mahami amang bah nalao maniuk-niuk dongas sahutan namion suang songoni ma dohot suku ni talon raja pargonggom do ak alala nami bedamang mazolo godang na nahobar tusi
Jadi songon sedamang memajar si itu hasatane. Gabi amang par musik namin namalo. Tinahoy namin multiyo binati panuhatan. Bay masih ditiyo las padamu matu hasahatan. Jadi ada orang so mengapu hami. Kemajolonyon tirenau. Nabot tarnegi jangi baru bunga nak kaning dibuat. Bete jolo. Oh, lo bete jo. Oke. Jadi songonon dihalahi borus ringo nang si cinda. Suang soni manang di ibu tokku omak si meli nate pajulu jo itu. Molo. Oh lo. Gulung mainang. Oke, ebing itu, ebing buat tusang. Jadi songonon, molonungan not tapasaha tu pangulani huria, bolong ata tutu onok godang ta, tang bu beta sama on. Ati tung dia arong no peneng si pamasukon, manang nasi buaton tapature masonare. Arong no pehira-hira nang si pamasukon, tang arong be, arong nang isi buaton. Daw. Dang hatay nama tua nama dok silam lam uruk-uruk tu silam lam ay tua. Danak dang arong nama rungut-ungut. Nama tua pesa tuhudna di bagasan las ni roha. Jala basa di bata toho ma bapa namyo si partangyang. Dilihat Tuhani arina tiur. Ima dulon na saur matua di bagasan sadarion. Ima tutu. takkas nak kaning amang dinamabonay kaulota kupasahat tami do tutu imasakti nami maradok pon rajay alaw nga sikop ulota ima ulaw sormadua di partikyano peraja bulon adorang so pasahat tami di batyar nami dalam mumemartanyang perjolo majamang pasahat tami perjabaran ima hosean ulot tebaga sa sererion pasahat tami di namabonay di parsitongan om mana mangujungi basa di bata di sahulu dengan di basana las rohani badan uli nang rohani tondi di sona mang neng pasahaton nami ma perhitian ni hamoleton nami ima di bamaniar raja bulun molo pesongonor rumang na amang las marohani badanmu uli ima nang rohani tondim asa dohonon nami masongon hatay na madua asa bago manamar hal tuduluk na marubian hipas maho amang nama jalo suang songoni mahan bono suhuton sikka ni namang alia gabi jala horas pasahan marhaliang mahita marhaliang gabi majalah horas dia bona suhut gabi amang gabi asa tapak kitiki jadi sudah pinopar ninda tua-tua siap beribama sanok kita sanon sianam mahamu sudah tugu hamu naboru nama tuon oh sanok kita jauh inungi lakudulan naison partikyanon laho harharatama gosi-gosita manang tutupota nang ulota mulia tiamang di bagasan partikyanon asa tapak kitiki dapat songon padok ni nama tua asa tano si malungun parsobanan ni marga si mamora salpo madihamolat nyo nakanalungun saya suluk-suluk maro silas ni roha di sialani buka hamu masudi nasa sortali munai dohot sape-sape munai unang be marsortali dohot marsape-sape muturun langkah tupudi mudur turun langkah hita tupudi molo dung tatutup ulota dang buy bita tangisi unang adong behin tanah tangis tapasaha manonda mangotu pangulani hurialah mangujungi gabi amang gabi majalah horas majalah gabi uli nai dengan nai molo sahudulan dia kana marhamaranggi di bagasan partikyanon di muka hita di partak ni mataniari dui silam lamur huruk silam lam aik tuba dak danak pidang arung na parugut na magudang sahat runi na batu totong di bagasan las ni roha anggiat ma di pudian ni amatan ng jumulo sa hormatuon
asa tuduluk kamu dapotan mata nyari besar tuturuan maha mudapotan panahuan malatio. Matutua Asa horbo si buluan majapal di balian dapot di hamunan iluluan jumpa najinalahan asirohan Tuhan. Di pasaut ma nasapang iduan. Di sialani di pasahat tamu di son napura maniar marlopitor ringi situ suara. Nung ahupar solihok kami biamang di bagasan partikyanon. Di sialani tatutup magos-sigosita, tatutup maulaunta, atong martang yang nahohom mahita. Madok mauliate itu adupan ni di bata. Ala dilion do tiurniari, sonang ni roha, dohot dame di bagasan ulota di nama muka sahatro di napaujukon. Adong pianong bubuan nami, sidok buti mahami, tuhamu pat hasuhutup bolon nami, sotong adong mahita manor torhon, sotong adong kita mardala di sidok buti hami. Gabi amang. Gabi jala horas di hamabona suhut, ngaho tutup pami biulota, tatutup gosi-gosita, silup-silupan nami mak songon hatani na tua-tua nama dok, asa sahak-sahak ni sulu tinugu tuwortian ni tigaras, liling matong hitaun sudi mangulu, tarlumbu bimahamu pinopar ni amat tanong jumulo sahur matuon, sahat matu panggabian, sahat matu parhorasan, rapak mahita madok tulu hali horas amang. Horas, horas, horas. Balik mahita ton, tapa sahat matu pangulan ni huria. Buat kamu tujuh ibu. Namar gua. Ayo kuata. Mau lihat yang malang di kamu sebuto. Di bekas sempat kejano, tonggo turun nami suatu kata. Apalagi mas yang tengah-tengah hurian. Ada do hurian tain, maka miroha di nangmuru bilang-bilang. Saat tengah-tengah hurian. Ima di pasar jauh ni amat tak cinta beliau. Arani, dia muna keluar besar, di penggal tinggal di ni amat tahu. Tum semua dia pe, semua jalan ni, papai nani biar tay, ras marham nama jaro, asim sira, tonggi mai pisang. Semua ni masih dalam nami, tu muna
Has pernami marga pangkal kutima. Rahawa kaina. Kami mulia tema di hamu panggilan hurian nami di bagai satikyo takas dohi dahami holong di rohamu adohok nabi habe hamu marhau di roha ima di marmotu di natoras nanyok marhidei di batu pahamu di akadalan di pengerubian di dalammu asima di rohani Tuhan agia di pasu-pasu Tuhan mei gabi asima tong itu sirah tong ime itu pisang patyon nami di ulau parsar mardoan di dama nawaholong alani kita Mariti jasa nomor 224 ayat 1 2 agenda Mariti tanong seluruh seda ayat Mariti tanong seda 5 ayat 1 seterusnya dah duduk ngabatang ras pohak mereka kemudian Mariti jasa nomor 224 ayat seda Nasadol may komati komago sibuki Namadol komati asa tingdengan musik Jala iko do malaki. Kalau mau begitu asal apa nai? Rohani di Bataki. Lehorok pulau sapu dan gemar sakadisi. Tahu hangon waktu. Anak-anak materi notarapul rohaki. Abdorang sotazaha turbuk jamita singkat ima dinalau paborhaton amana taholongyong jumulu majo dihamu pinok pernida mangon bayako kamu majo netutuk amin hatani dibata ima dinalau paborhaton dabangon tuinganan parsatok kinani dinetamido hatani debata natar surat dirong bidu 10 ayat sada rom bidu ayat di 10 ayat sada songonong maisina tangihok kamuma udug maganu di panggonggomi namar sahala aidang adong sahala iya sosiat debatado mengatur hon nasida sehalina usaha udug mahamu ganuk di panggonggomi namar sahala aidang adong sahala iya so siat debatado
na mangaturhon na sida. Takasdo tabaraya datehoni dihamu bonani hasuhuto. Terlumobi ma di ulau sadarion. Ima di adat habata kotai dinalau awor hatok kita tudamang nataha holongyo jalan hidahami do di simat dumon nunga godang be nasor madua kona pagorhan di marga lubang kau tampalah ya asoro di dahami reding ni nama hamarang malu hidahami siapa mulai ni huria opat nama kata isu pola dorose sidik kalah dohok na sianon lad dohok na asi berganti sore holan ala nilas merohatta adipe nang dialak tuhatta damang natahaolongyo di sialanido di bonani hasuhudon dang na holan nilas merohani hamu pinok ni marga lubang kau dohot do dewata maka holong hamu sadario marhide nang nyelakna damang nataha holongyo dari kamu cuaca na 3 minggu dau kolong meluama mikir dau kolong holang ni di bata tu amat tahu daripada 3 nomor panen dari kamu di hutan tahu adong nang merlata merludu boni nani suanna ditapu marsikor pikiranna bahasa marsikor bagi Tuhan pajelasnya nanggo pala bahyang lak emekon itu ditahi isei adong doi dongas sahuriat adong doi tetangga di huriat alai tabereng ma dung dialak tuhata ama nataha holong baba persinua muna di bonani hasuhuto tarlumobima dihamuna marhamarangi marga lupang kau asa disodio dolhon hatani di bata ikon merujahan dua mata di bata amin. Mari kita siang nomor 705 ayat 1. Lo asal jujus kudu nada. Aku mana potong di bataku. Amin. Itu kamu. Mari kita nomor 105. Orang dorowa di debatku bolong rohana tolong dia. Dice kita dalam kasete rintangan di bagasan. Rintangan di bagasan dalam sete.
He dong se pamatakon sian tano mano. Suang bangulu bahenon itu haku. Haleluya, haleluya. Ale saat lubang gaul siatano do parmulan ni dagingmu mulak may gabetano ay Tuhan debatado naman paho do Tuhan Yesus Kristus na paluha ko siya dosa dohotot di perbadian nama juho Tuhan ngoluan nasura sudah ima mengaramoti orbu ni bakem paimaro ari parpudi amin meredi Lebih tak ayat dua nak tulu. Serang. Keluarga masih dulu nama bayi persidangan. Saya di ayat berarti sudah sebelumnya. Oh, mereka kubur. Kami saruma kiri. Ayo layo. Tangan kiri gak bisa. Di lambung mi o Jesus kitong namardame rohai. Kilam tutiur na rohaki. Lam gada ras nang gugoki, dumhog gada Jesuski.
komahita di tangiang ali amanami. Ali amanami dari baru hijau. Saya mengucapkan saya mengucapkan saya mengucapkan semua dari baru hijau. Dia mengucapkan saya mulus siapa? Saya sama dosa nami songkan sanami. Di dosa di rumah nama dosa kami. Kung kami tuh kamu tunang kalau kami sepanjang. Kamu kemana jauh? Do terbu. Roja sama bos sendiri. Asin ni rohani Tuhan Yesus Kristus. Tolong ni rohani di Batama. Pasauran itu diperbadia mama dongani kita. Amin. Mari kita nomor 200 sialas di situ. Isi dua letak. Tuhan Yesus. Ay, torok, ali-ali na di kasi ang ano.